Glæsilegt sér hann að Nautaeldishús í Hvítanesi í Hvalfjarðarsveit þaut upp úr jörðinni og einungis 8 mánuðum. Byrja var að grafa fyrir grunni fyrir jól 2015, fyrstu gripir kom í hús í byrjun ágúst 2016 og voru sendið til slátrunar 2 vikum síðar. Landstólpi fullhannaði bygginguna að hluta til í samstarfi við Eflu verkfræðistofu. Eldishúsi sjálft, steinbítar í stígjum og allar innréttingar eru á Landstólpa og Landstólpi byggði húsið og innréttaði það. Gólfflötur 560 fermetrar og þarna rúmast alls 150 gripir, allt frá nýbornum kálfum til 20 mánaða gamalla nauta. Marinó Tryggvason og Margrét Magnúsdóttir bændur í Hvítanesi eru afar ánægð með nýja húsið sitt og þá ekki síður sonur þeirra og bústjóri, Jón Þór, hann ný útskrifaður búfræðingur frá Hvanneyri. Marinó segir það hafi verið alveg ótrúlegt að fylgjast með landstólpamönnum á vettvangi. Þeir vinni bæði hratt og vel, framkvæmdarhraðinn hafi reyndar verið lyginni líkastur á köflum. Á 400 manns kom í Opið húsi í Hvítanesi á laugardegi í ágúst 2016 og skoðuðu nýja eldishúsið. Gestirnir voru afar hrifnir og stemningin því mikil og ósvikin. Nautin nutu líka góðs af atlæti gestanna og þáðu af þeim sætabrauð með þökkum. Þarna voru því allir glæðir í sinni, hvorsi þeir gengu á 2 fótum eða 4. Hvers vegna Landstólpi? Þeir áttu það sem við vorum að sækjast eftir á góðu verði og stóðu við það sem að þeir sögðu. Reynslan af þeirra vinnu? Einstaklega góð. Góðir verkmenn, gott fólk og voru í alla staði, bara í frábæri í allum samskiptum. Kom eitthvað á óvart í þessari framkvæmd? Í raun ekki, en mest, það sem kom mest óvart var bara að sjá þetta alltaf rísa og verða til. Nú ertu farin að nota þetta, virkar þetta almennilega eins og bjóstu? Þetta er ekki komið í fulla notkun, en það sem að þessi litla reynsla sem við fengið er samkvæmt væntingum. Nú hefur verið hérna fjölmennt í dag að fylgjast með og horfa á þetta, kynnast þessu, hver eru viðbrögð gestanna hjá þér? Einstaklega góð, allir luku upp einu lofsorðið um það hvað þetta væri glæsileg bygging og þetta litið vel út allsaman. Er einhver fyrirmynd að þessu fjósi hér? Já og nei. Sonur minn hefur verið að stúdera þetta svolítið að pæli þessu. Við fórum jú upp að hérna, það sem Mýranaut er, upp á Mýrun og heldum svo áfram með það sem að þar var. Og úr varð okkar eigin hugmynd hér. Þannig að þetta er kannski á ýmsan hátt sérstakt að jafnvel einstakt fjós hérlendis? Ég vil ekki fullyrða það, en ég held að þetta sé fyrsta raunverulega eldishúsi sem er byggt. Þið eru lukkuleg með útkomuna? Mjög svo, við brosum út að eyrum í dag.